Action. Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu. Namo Siddham. Inggih, wastan titiang I Gusti Agung Rika Dharma Iswarya lan sawitran titiang Ni Kadek Ayu Dewi Ratni. Ring rahina mangkin, titiang lan sawitran titiang jagi makayang tembang pupuh Sinom Dasar sane kaambil saking Guritan Karang Buncing. Titiang pinaka pangwacen lan sawitran titiang pinaka paneges. Antuk nika durus piarsayang. Ring jagat Titiang wénten ring jagat Blahbatuh duka riin. Irika Ki Karang Buncing. Ring jagat Blahbatuh wénten kabaos dané Ki Karang Buncing. Maka mengka ngambil jagat. Inggih, dané Karang Buncing maka mekel iriki duk riin. Madué oka asiki. Dané Karang Buncing wantah madué oka asiki kémanten. Kabo iwa mapapatih. Para putran dané inggih punika Ki Kebo Iwa. Jemet nulung Aji Ibu. Inggih, Ki Kebo Iwa jemet pisan nulungin aji miwah biang ipun magarapan. Ulang melajah kanda sastra. Tur dané Kebo Iwa uleng pisan malajah kanda sastra. Asih kumasih ring kanti. Majeng ring kantiné dané Kebo Iwa asih kumasih. Aji Ibu Punika mawinan aji miwah ibunyané. Ledang maputra suputra. Tan sipi sayangnyané ring putrané sadu darma. Inggih, sané mangkin jagi kalanturang olih sawitran titiang sané jagi ngwacén lan sané titiang pinaka paneges. Antuk nika durus piarsayang. Ring jagat Blahbatuh carita. Inggih, critayang wénten ring jagat Blahbatuh duk riin. Irika Ki Karang Buncing. Ring jagat Blahbatuh wénten dané Ki Karang Buncing. Maka, maka ngambil jagat. Dané Ki Karang Buncing maka maka duk riin. Madué kaasiki. Dané Ki Karang Buncing madué putra wantah asiki. Kebo Iwa mapepasih. Para putrannyané dané inggih punika Ki Kebo Iwa. Jemet nulung aji ibu. Ki Kebo Iwa jemet pisan nulungin aji miwah biang ipun. Uleng mlajah kanda sastra. Tur dané Ki Kebo Iwa uleng pisan mlajah kanda sastra. Asih kumasih ring kanti. Majeng ring kantin dané, kebo iweh asih kumasih. Aji Ibu. Punika mawinan aji miwah ibunnyané. Ledang maputra suputra. Tan sipi sayang anyan ring pawiratan ring kramannyané. Inggih, wantah asapunika sané prasida titiang lan sawitran titiang atur ngeninin indik nembangang pupuh sinom dasar sané kaambil saking geguritan Karang Buncing. Menawi wénten iwang utawi sané kakirangan rikala titiang lan sawitran titiang nembangang, titiang nunas pangampura. Antuk nika, titiang puputang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.